Kunwi, kunti, i d-yettwalin Tamazɣa TV Sans Frontières, azul, ansuf yes-wen. Ihi, ass-agi s lferḥ d ameqqran ad nemlil d Massa Werda Baɛziz Cirifi. Tagi d yiwet gar tulawin iqeddcen deg yidles, ɣas ulamma yella tettaru s tmeslayt tafransist, lameɛna tettxemmim s teqbaylit. Ayen tettɛac di tmurt n Leqbayel, teqqar-it-id s tutlayt, avec la langue française. Bien sûr. Ɣas akken igaden ur nessin ara taqbaylit, ad issinen d acu-t d Leqbayel, d acu-t la culture neɣ idles n Leqbayel. Massa Werda, azul. Azul a gma, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad k-iniɣ vraiment s lferḥ ameqqran i d-ruḥeɣ akka kini, ad hedreɣ xas ciṭuḥ yid-k. Voilà, ferḥeɣ kul ma mlileɣ nekk d yiwen qui s'intéresse à moi, yessenṭaq-iyi-d, yessenṭaq-d ccɣel n wi xedmeɣ, xas ma d ccɣel amecṭuḥ, vraiment ttferḥeɣ, lferḥ ameqqran. Massa Werda, qbel ad nruḥ ɣer leqdic-inem, ad nesmekti kan akken i kemmini, ɣas tluleḍ di Lezzayer, lameɛna iẓuran-im seg Iɛeẓẓugen, ɣas Iɛeẓẓugen, ɣas ma iɛuẓẓeg, lameɛna isell akken iwata lḥal. Lameɛna sellen. Oui, kkreɣ-d di Lezzayer, din i ɛaceɣ, din i sɛeddaɣ temẓi-w, gar waytmati-w, deg uxxam n baba, ad t-yerḥem Rebbi. Umbeɛd, c'est en 84, 82, samḥut-iyi, i d-wwḍeɣ ɣer temdint Iɛeẓẓugen, anda i lliɣ ar tura, anda i d-rebbaɣ arraw-iw, anda i xedmeɣ, anda i sseɣreɣ cḥal snin. Voilà, je suis d'Azazga. Vous êtes d'Azazga, tzewǧeḍ argaz-nnem seg Iɛeẓẓugen, dɣa gren-kem-d kan deg uqecwal, si Lezzayer direct ɣer taddart. Direct, yernu mačči d netta i yi-d-yewwin, ah. Iceyɛen wid i yi-d-yewwin. Iceyɛen wid i yi-d-yewwin. Ihi Massa, dɣa deg uqecwal ɣer taddart. Ɣer taddart. Amek, yeɛni, tesɛeddaḍ ussan, kemmini i iɛacen di Lezzayer, tuɣaleḍ-d ɣer taddart? Oui, ɛaceɣ di Lezzayer, ɛaceɣ deg yiwet n lǧiha meɛrufet mliḥ di Lezzayer, un quartier résidentiel, Clairval, Rostomia, gar twacult-iw, la famille-inu tameɛzuzt tameqqrant. Umbeɛd, il y a eu une déchirure puisque ruḥeɣ-d ar tmurt. Voilà, asmi d-wwḍeɣ ɣer tmurt, Iɛeẓẓugen ur llan ara akken i llan tura. Tella, zemreɣ ad k-iniɣ, c'était un petit village, myussanen akk medden, yuɛer-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Mais lḥemdullah, wwḍen-d warraw-iw après, wansen-iyi, uɣaleɣ xeddmeɣ, ssneɣ lɣaci nniḍen, umbeɛd anda i tɛaceḍ, tini d tamurt-ik. Tɛaceḍ, tuɣaleḍ ad tettaruḍ. Ttaruɣ, ziḍ, tira-yakini ttaruɣ deg wasmi d-kkreɣ. Ḥseb. Zemreɣ ad k-iniɣ balak i 15, 16 n sna, ḥusseɣ iman-iw belli heddreɣ i yiman-iw, je me confie à mes mots. Ḥemmleɣ ad ketbeɣ mliḥ. Ameɛna imir ur d-yewwiḍ ara lweqt, mazal lweqt, llan les tabous. Imir ulac akka i ilaq ad taru teqcict imir, c'était un exercice. D lɛib. D lɛib, bien sûr, nekk ddunit-iw akk, ur ẓriɣ ara ma nekk i yeččuren d leɛyubat, neɣ ddunit i ɛaceɣ i yesɛan leɛyubat, mais il y avait plein, plein de tabous. Donc, asmi ttaruɣ, ẓriɣ iman-iw sɛiɣ akka lmuhiba, ttafeɣ-d iman-iw ketbeɣ, sɛiɣ une passion, mais ur ẓriɣ ara belli ad d-yas wass anda ar uɣaleɣ akka kini ttaruɣ en toute liberté. Même si les tabous mazal-iten. Mi tettaruḍ, mumi tettmudduḍ, tesɛiḍ tizgiwin, tesɛiḍ, ama yella d ismam, ama yella tiǧiratin, tgad wid teqqareḍ, mumi tettmudduḍ sser-inem? I yiman-iw, i yiman-iw. Asmi bdiɣ ketbeɣ lḥaǧa tamezwarut i ttaruɣ, ttaruɣ i nekkini d lehdur i yi-qerḥen, d lehdur i bɣiɣ ad ssiwḍeɣ i wiyiḍ, kkreɣ di twacult n yergazen, n warrac. U nekkini, zemreɣ ad k-iniɣ, d ayen i d-nniɣ deg udlis-iw aneggal amezwaru, plutôt le premier roman, imi semmaɣ Principes et amertume. Principes et amertume, thedreɣ-d ɣef l'autobiographie, hedreɣ-d fell-i, amek i ɛaceɣ deg uxxam n yergazen, justement, atay le roman-inu amezwaru. Waki asmi i t-ketbeɣ, 10 snin i yeqqim di leqjur. Di leqjur n texxamt-iw. Xaṭer j'avais pas vraiment le courage ad d-hedreɣ akk ɣef, aṭas n leḥwayeǧ ɣef wacu d-hedreɣ. Hedreɣ-d ɣef teqcict yeɣran dans une famille conservatrice, xas nɛac di Lezzayer, imir taqcict mačči d taqcict i yiman-is. D taqcict n baba-s, n gma-s, n wayetma-s, lǧiran, le village, et cetera. Aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-ixenqen imir. Ketbeɣ-d ɣef wacu ɣef les tabous n yimir. Même leqraya, par exemple, d imawlan imir ara ɣ-id-inin acu ara nexdem. Alors, nekkini, par exemple, asmi bdiɣ ttaruɣ, j'avais le choix de faire deux fonctions. Nnan-iyi-d, tzemreḍ kan ad txedmeḍ snat leḥwayeǧ, ulac tis tlata. Swa d lqibla, i la génération-inu, swa d lqibla, ad truḥeḍ ɣer sbiṭar, ad txedmeḍ lqibla n tlawin, dans le paramédical, swa ad tesseɣreḍ. Gar snat ruḥeɣ sseɣreɣ. Gar snat. Mais j'aurais aimé, yeɛni, lukan am tura, j'aurais aimé, yeɛni, ẓran yakk medden, ad xedmeɣ déjà le journalisme, rɣiɣ ɣef lxedma-agi, le journalisme, ou bien faire du droit, plaider pour les gens, et cetera. Voilà. Donc, asmi bdiɣ ttaruɣ bac ad d-uɣaleɣ ɣer useqsi-inek, ttaruɣ ɣef iman-iw bac ad kkseɣ lxiq. Xuṣṣeɣ di lehdur, bɣiɣ ad hedreɣ deg uxxam, meɛna deg uxxam, akken i ḥemmleɣ ad sen-qqareɣ kul yum, icbi-d Rebbi axxam n baba imir d l'usine. L'usine, llan imɛellmen, llan ixeddamen, llan txeddamin, llan les chefs d'équipe, ah oui, les chefs d'équipe, llan tmacinin, u ya rayḥa kan akken i nettɛici, mais bɣiɣ niqat ad ḥkuɣ. Acu, ulac win izemren ad yi-d-isel imir, ulac daɣen lkuraj ad siwḍeɣ lehdur, ttaruɣ i yiman-iw. Umbeɛd, plus tard, imezwura maḍi i yi-d-yefkan, i yi-d-yennan d lɛali ayen akka tettaruḍ, sewḍ-it d yessi. Mačči d arraw-iw, parce que sɛiɣ aqcic, sɛiɣ tlata teḥdayin meqqrit akk arraw-iw tura, Allah ibarek. Mais yessi qqarent-id, ma akken ara xedment ccɣel ad d-afent yella wacu ketbeɣ, ad d-yini mama yelha lektiba-agi, ma ayen akka tettaruḍ, ruḥ a yemma ad d-tessufɣeḍ. C'est mes enfants, les premiers lecteurs, les premiers fans-nni i yi-ɛawnen d arraw-iw. Tura, lukan ad k-iniɣ, win yettarun, un écrivain yettarun i yiman-is, icbi-d Rebbi ur yexdem wara. Alors, nekk asmi ketbeɣ waki taqsiṭ akini, Principes et amertume, principe, c'est pour la famille. Le code de la famille, les voisins, les préjugés, les enjeux et tout. Tesɛiḍ 10 wallen ad kem-smuqulent. Ad kem-smuqulen weḥd-k. Ur tesɛiḍ ara même pas le droit ad ten-twaliḍ ar wallen. Ilaq ad tessiḍreḍ i wallen-ik. Deuxièmement, asmi t-ketbeɣ waki, ketbeɣ-t iman-iw, f ayen i yi-yeɛnan, f ayen i yi-iqerḥen. Asmi t-zzenzeɣ lektab-agi i Lsila en 2017, ɣrant-tt tlawin, ay acḥal n tid i yi-d-yennan, teẓriḍ d taqsiṭ-iw i tketbeḍ. Ferḥeɣ mliḥ, xaṭer ufiɣ-d iman-iw mačči weḥd-i lliɣ, ufiɣ-d belli llant tlawin i iɛacen akka am nekkini. Akk ayen i ttaruɣ nekkini, swa d ayen i sɛeddaɣ nekkini, swa d lḥaǧa walaɣ-tt tqerḥ-iyi mliḥ, swa ketbeɣ-tt-id di temkant n wayeḍ, a win ur yezmiren ara ad d-yini fell-as. Donc j'écris, ur kettbeɣ ara i iman-iw, kettbeɣ i iman-iw akk d wid i yi-yecban. Massa Werda, kemmini telliḍ tesɣareḍ l'anglais, d lɛada. Ketbeɣ, ttaruɣ s trumit. Tettaruḍ s trumit. Oui. Kemmini asmi txeddmeḍ d tlawin, neẓra kemmini tegad iselmaden aṭas n tlawin deg uḥric-agi n ttrebga. Oui, oui. Theddremt kul gar-awent, kullti tulawin? Bien sûr, nhedder, nhedder. Sina, llant tiktiwin i d-teddmeḍ si tlawin nniḍen? Aql-i nniɣ-ak-id zgelli, zwareɣ-ak-id deg wawal, nniɣ-ak llant tid akka am nekk, llant tid ur gezmerent ara ad t-arunt, mais nnant-d. Donc, quelque part, on se complète, comme on dit en français, on se complète. Nekkini yefka-yi-d peut-être, ad k-iniɣ, yefka-yi-d ufus-iw, ssawḍeɣ ad sɛuɣ le petit don, nekkini ttaruɣ, mais llant tiyiḍ xas ur ttarunt ara, mais sɛant awal ameqqran. Donc, il y avait un échange, bien sûr. Nettaru, nhedder, on s'échangeait beaucoup, en tant que femme, en tant que travailleuse, et cetera. Tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ kan akka kra les anecdotes i m-yeḍran, i d-turiḍ dagi? Les principes et amertumes? Oui. Principes et amertumes, ur ẓriɣ aṭas i d-ḥkiɣ fell-as, déjà bdiɣ-d ɣef wayen i yeɛnan asmi qqareɣ i 16 n sna. 16 n sna i d-bdiɣ l'histoire n Radia. 16 n sna, alors, d taqcict meẓẓiyet di leɛmer, mi tesɛa lqedd n tmeṭṭut. Alors, nekkni la société-nneɣ i zik tettwali, tettaṭṭaf, tekkat ar yiwen s tiṭ. Moi, j'ai été jugée pour mes kilos, pour ma grandeur. Walant-iyi d tameṭṭut tameqqrant, donc à 16 ans déjà, sɛiɣ inexḍaben à 16 ans. C'est triste. 16 ans, c'est bien, xaṭer nekk cfiɣ yemma, yemma tettzuxxu yis-i. Imir, tettzuxxu yis-i, ad sent-tini yelli, ruḥen-d inexḍaben, ruḥen-d flan, ruḥen-d flan. Cbiḍ Rebbi, il y avait un encombrement deg uxxam-nneɣ. Mais nekkini, la concernée, ḥezneɣ leḥzen ameqqran. Ur sɛiɣ ara l'enfance. Ur sɛeddaɣ ara temẓi-nni ujgelleb, ad taliḍ ɣef ccǧur, ad tleɛbeḍ ilqafen, ad teqqimeḍ deg yiḍ, neṭṭef dderbuka i Remḍan, ad nekkat bnat lḥuma, ad ttɣennint akken imawlan ad setten. Ur ɛaceɣ ara akk annect-akini. Direct, ufiɣ-d iman-iw lqedd-iw d tameṭṭut, inexḍaben, ttruḥun-d, lɛeqliya-inu sḥefḍen-iyi imawlan-iw belli ilaq ad zewǧeɣ direct. Déjà kkreɣ-d ilaq ad ɛiceɣ, ad ruḥeɣ ailleurs. Je vivais avec ça, zemreɣ ad k-iniɣ i temẓi-inu, sɛeddaɣ sursis deg uxxam-nneɣ. Alors, wakken iqerḥ-iyi mliḥ le détail-agi. Deuxièmement, yella yiwet lḥaǧa diɣen tqerḥ-iyi mliḥ, asmi i d-yewweḍ ad k-iniɣ peut-être lmektub, mais deffir lmektub akka aṭas n leḥwayeǧ i yellan fell-as, asmi i d-yewweḍ zzwaǧ-iw akken ad zewǧeɣ, akken i s-yeqqar, yeɛni, akka i s-yenna Ayt Mengellat, 3 yyam i mi necfa, nekk waki d yiwen f acu cfiɣ fell-as. Nekk d tamaẓuẓt n baba, d tamaẓuẓt ar tura xas d tamɣart, lliɣ d tamaẓuẓt, tuɛer-iyi mliḥ. Ufiɣ-d iman-iw, par exemple, ayetma, yessetma, yiwen ur d-inṭiq ara, ad s-yini, ay rḥu, weltma tekker-d di Lezzayer, ad tt-tceyyɛem ar tmurt. Yiwen ur d-inṭiq ara, weḥd-i, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Le détail-agi, ma as-xemmemeɣ ar tura, xaṭer nekkini la personnalité sɛiɣ, jamais ad qebleɣ ad waliɣ gma yettru, neɣ weltma tettru, neɣ taḥbibt-iw tettru, daymen skeccameɣ iman-iw. Aql-i wid i yi-d-iwalan tura ẓran d nekkini, daymen skeccameɣ iman-iw deg wayen ur yi-yeɛnan ara. Axaṭer xas akken ur yi-yeɛnan ara, mi yecba-yi-d Rebbi yeɛna-yi. Daki d ayen i yi-iqerḥen mliḥ. Hedreɣ-d diɣen daki lḥaǧa, tamkant teqcict n Leqbayel, ma yemmet wemɣar, ma yemmet baba-s, le premier homme de sa vie. Hedreɣ-d ɣef wayen akkin, c'est tabou, bien sûr. Tabou, xaṭer llan waytmaten, llan Leqbayel, taqcict ma tezweǧ, tettuɣal d taberranit. Taqcict ma tezweǧ, ad truḥ ar yexxamen n medden, dayen tuɣal amzun d taberranit. Dayen tuɣal d taberranit, ad truḥ d taberranit. Alors, d taberranit déjà di lweqt n baba-s, di yemma-s ad truḥ d tinebgiwt. Alors, imagine ma iruḥ baba-s, amek ad tuɣal? Hedreɣ-d ɣef annect-a, ce sont des tabous, hedreɣ-d fell-asen mliḥ, hedreɣ-d ɣef le mariage de raison. Hedreɣ-d di lweqt-nni, ḥemdullah, yeɛni, kul ḥal, mariage de raison. Ɛeddan wussan, ɛeddan iseggasen, rnan wiyiḍ, mais di lweqt-nni, taqcict ay izewǧen, taqcict ay iruḥen ɣer lɣerba, nekk ɣur-i d aɣrib, nekkini ɣur-i c'est l'exil. J'ai connu l'exil. Mi ruḥeɣ deg tmurt, xaṭer taqcict izewǧen di lweqt-nni, akken i zewǧeɣ nekkini, ad tawḍeḍ ɣer uxxam, ur tessineḍ ara d ismawen n lɣaci-nni. Lɣaci-nni wukud ara tɛiceḍ. Ad d-kkren ṣṣbeḥ akken, nekkini qqaren-iyi Ǧaɛfar, nekk qqaren-iyi Muḥend, nekk qqaren-iyi Faṭima, nekk qqaren-iyi akka. Déjà ur ten-tessineḍ ara. Yernu ceyɛen-k imawlan-ik ad tɛiceḍ dinna. C'est le genre de détail akk f acu d-ketbeɣ deg ungal-agi-inu amezwaru. Sina, truḥeḍ ɣer wis sin, Les survivants de l'oubli. Ouais, wid i d-yuɣalen i tuttunt, ma nezmer ad d-nini akken. Alors, les survivants de l'oubli. I d-yuɣalen si lmut. Voilà, si lmut, c'est-à-dire ttun-ten medden, yiwwas kan uɣalen-d, frurin-d, uɣalen-d. Alors, les survivants de l'oubli, parce que nekk ẓriɣ ketbeɣ akk, ur ketbeɣ ara kan i tlawin. Ketbeɣ même i yergazen. Justement, dakini hedreɣ-d ɣef teqsiṭ akini, ẓriɣ belli yella l'indépendance, a gma, ẓran akk medden i tmurt n Leqbayel, akk irgazen n les villages ttruḥun ar Fransa xeddmen, llan wid i d-yuɣalen, ruḥen bac ad d-awin adrim, llan wid i d-yuɣalen, llan wiyaḍ ur d-uɣalen ara. Waki daymen qqar imjaḥ imezwura. Alors, waki d taqsiṭ n yiwen iruḥ ɣer Fransa, yeǧǧa-d tameṭṭut-is, yeǧǧa-d taqsiṭ yeḍran, yeǧǧa-d arraw-is d irqaqen d imecṭaḥ, yemma-s. Acu, abrid amezwaru am netta am yergazen n tmurt-is, ttceyyiɛen-d idrimen, ad d-yuɣal, ad yebnu. Malheureusement, ɛeddan iseggasen, yessaweḍ 30 sna, ur d-yuɣal ara ar tmurt-is. U heddreɣ-d fell-as xaṭer ttkaniɣ-d amek iɛac dihin. Bac lɣaci, il n'y a pas de jugement gratuit. Mačči ur d-iruḥ ara, yenfa, d amenfi, yeǧǧa tameṭṭut-is, yeǧǧa yemma-s, non, ḥekkuɣ-d ɣef acu. Yebɣa ara ad d-yuɣal ar tmurt, ur yebɣa ara ad yesseḥcem yemma-s, imawlan-is, tameṭṭut-is, xaṭer yebɣa ara ad d-yuɣal les poches vides. Alors, ketbeɣ-d fell-as, pourquoi les survivants de l'oubli ? Parce que 30 sna mbeɛd, winna i ttun medden, yuɣal-d. Amek i d-yuɣal? Zemreɣ ad d-ḥkuɣ, ḥaca ma teɣram angal-agi. Ṣafi, taḥkayt n Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi, i s-yennan aha kan a wi m-yeḥkan. Aha kan a wi m-yeḥkan. Sina, yella-d, Yella wid ifuken-iyi, ass-a ur d-wwiɣ ara. Sɛiɣ Qu'on pleure le jasmin, ifuk-iyi, d wakini, Tu seras grand mon fils. Ad timɣureḍ a mmi, wakini i d-suffɣeɣ ilindi, justement, en 2020. Waki diɣ ad heddreɣ-d ɣef tyemmat, toujours heddreɣ ɣef tyemmatin. Ayen i d-nenna ɣef tyemmat drus. Ayen i d-nenna fell-asent drus. U tayemmat ad tefhem tmeṭṭut, ḥaca ma tuɣal d tayemmat. Bac ad tefhem acu tesɛedda yemma-s. Alors, taki d taqsiṭ tmeṭṭut, la famille aussi, la famille, hein, c'est-à-dire yella baba-s, tella yemma-s, qqimen acḥal ur sɛin dderya, asmi i d-yerzeq Rebbi, sɛan-d aqcic autiste. Ẓam tura i tmurt-nneɣ, xaṭer nekkini sseɣreɣ, walaɣ quand même, walaɣ les cas-agi des enfants hyperactifs i les classes-inu, les autistes ɛuman, nnan-d lɛulama tura belli yiwen ɣef rebɛa n yigerdan n tura ils sont hyperactifs. Alors bac ad tṛebbiḍ mmi-k, ma yili normal, s iqejjaren-is, s wallen-is, s lɛeql-is, bac ad yuɣal d argaz, d ayen yuɛren bac ad tessufɣeḍ argaz. Alors bac ad tṛebbiḍ mmi-k d ameɛdum, mmi-k d amuḍan dans une société anda ur t-qbilen ara. L'école ur tettqbal ara les autistes, mačči d aqbal, ur sen-ssinen ara. Igerdan ur zmiren ara ad leɛben yid-sen, xaṭer ur ttemsefhamen ara. D ayen yuɛren mliḥ. Donc takini, heddreɣ-d ɣef la société, le rejet de l'enfant autiste, le combat de la maman, tenna-yas ad timɣureḍ a mmi, et je raconte ayen i yellan yesɛan lmuɛǧiza, tayemmat, l'amour maternel. Voilà, c'est le roman-nni i d-ketbeɣ dinna. Une histoire véridique. Yakk lḥif tesɛedda. Akk lḥif, acimi d aṭṭan, u ilaq tajmilt, ayen i nexdem i tyemmat. Ayen i nessaweḍ lehdur lɛali i tyemmat drus. Sina tessufɣeḍ-d, Oui, wakini d angal-inu aneggaru, Comme un coup de massue, i d-ssufɣeɣ di lsima. Tafḍist. Amenṭas cukteɣ. Akka, am tyita umenṭas, am tyita umehraz. Alors, waki acu-t uktab akini aneggaru? Akka twalaḍ la couverture, ça parle du cancer du sein. Donc nekkini nhedder-d ɣef tlawin, aṭas, aṭas n yektaben i d-iheddren ɣef tlawin. Nehder-d ɣef tmeṭṭut ma tecbeḥ, ɣennan fell-as iɣennayen, ɣennan fell-as akken qqaren, ceɛru ɛliha ccuɛara. Nehder-d ɣef tmeṭṭut yeɣran, nsali-as ccan, nehder ɣef tmeṭṭut irebban arraw-is, nsali-as ccan, ɣef tfellaḥt, ɣef tin yettɣennin, ɣef tin yessewwayen, ɣef tin. Est-ce que nehder-d ɣef tlawin yuḍnen? Xaṭer tayemmat, icba-yi-d Rebbi, à un certain moment, tettḥussu iman-is, elle n'a pas le droit de tomber malade, ma tesɛa arraw-is. Waki, c'est le cancer du sein. Hedreɣ-d l'expérience personnelle, d ayen yuɛren mliḥ. Kan akka d'un jour au lendemain, les médecins ad k-id-inin, voilà acu k-yeḍran, acu tesɛiḍ. D ayen yuɛren mliḥ, mliḥ bac ad teqqimeḍ ad tbeddeḍ. Le courage, et puis hedreɣ-d ɣef tlawin, ɣef teḥdayin, ur d-iheddren ara, xaṭer d lɛib. Le cancer du sein, tout ce qui touche au corps. Ulac tameṭṭut ad k-id-tesken aɛebbuḍ-is, neɣ tameṭṭut ad k-id-tesken idmaren-is, neɣ tameṭṭut, atan la tteffrent d acu-nsent. C'est tabou. Toucher au corps, c'est tabou. Donc moi, je parle du sein. Hedreɣ-d ɣef le sein, ɣef le cancer du sein. U takini, encore une fois, le combat d'une maman, hedreɣ-d fell-as. Ilaq tilawin i yuḍnen aṭṭan akka, ziḍ, acu yesseḥluyen, acu walaɣ la thérapie, ce qu'on appelle la thérapie. Ayen yesseḥluyen, ama d argaz, ama d tameṭṭut deg wawal, ma ad t-id-yini, ad iḥuss iman-is tenqes-as tɛekkemt. Donc, wikini, tilawin akka am tikini, irgazen, tilawin, voilà, j'ai raconté leur combat pour rester intact. Ilaq tawacult ad tbedd yid-s. Ad tbedd yid-s. Ulac win yeḥlan weḥd-s. Ulac win yeḥlan weḥd-s. Parce que aṭṭan yesɛa snat tewwura. Yiwet tewwurt, c'est le mental. Yuɛer mliḥ le mental. Le mental, ama teččiḍ, ama teswiḍ, ama tɛuzzen-k lɣaci. Win yeččan tiyita amenṭas ɣef uqerruy-is, yuɛer bac ad yerfed iman-is. Le physique diɣen. Ṣṣeḥḥa, une fois teɣli ṣṣeḥḥa, am ssaɛa iɛeddan, ur d-tettuɣal ara. Tanemmirt. Ṣaḥit.